Nüüd salvestus käib, et veel kord tere kõigile. Et meie praegu oleme siin kõik koos, et arutada, et kuidas saab paremini korraldada õppeprotsessi, et juhul, kui meil tegemist on kellegi muu klassidega. Meil on täna neli inimest, kes jagavad oma kogemusi. Tatjana Baumvaldma Innovest ja Läänemere gümnaasiumist. Siis on Ekaterina Galavko, Narva Vanalinna riigigümnaasiumist ja Roza Skačkova ning Kristina Lään Tallinna Pae gümnaasiumist. Et nüüd ma näen, et peaaegu kõik on kohal, et meil siin on peaaegu 100 inimest. Ja ma arvan, et me saame alustada. Tatjana, palun. Tere päevast kõikidele. On mind kuulda? Jah. Ja ma proovin kohe siis jagada oma esitlust. Kõigepealt. Nii. Ja. Õnnestus, jah. Üks hetk. Õnnestus, jah. Ja kohe panen. Nii. Okei, olemas. Olemas, väga tore. Nii, tere päevast kõikidele. Vaatasin natukene osalejate nimesid ja osalejate siis olemasolu seal pilte, et nägin väga palju tuttavaid inimesi. Rõõm tervitada teid. Mina olen Tatjana Baumvaldma ja teisi kõiki ka loomulikult rõõm tervitada. Et olen Tatjana Baumvaldma sihtasutusin Noove keelekümblus või tähendab mitmekeelse õppe ja keelekümblus metoodika keskuse peaspetsialist. Ja nagu Nastja juba ka ütles, et olen ka endiselt küll tõsi väga väikese koormusega Tallinna Läänemere gümnaasiumi õpetaja. Nii et seda kodusõppe kogemust on natukene ka. Et täna me räägimegi sellest, et kuidas siis keelekümblusel kodusõppel läheb ja millele võib olla peaks natukene rohkem rõhku panema ja mida tähele panna ja mida siis üldse kodusõppe vormis siis järgida. Et kus me siis praegu oleme? Et nagu suurem osa teist teab, et esimesed keelekümblusklassid avati tõepoolest 2000. aastal ja neljas koolis, nii et tegelikult õpetajatel on praegu 20-aastane kogemus keelekümbluses. Et kogemust on päris palju, kuid kogemus on nagu meil eelnevalt on olnud, et kontakttundides ja sellises normaalõppes, aga see aasta või selle aasta sündmused panid õpetajad tõepoolest proovile ja sundisid otsima uusi lahendusi. Et ja siis kellest me siis üldse räägime, et tänasel päeval või siis selle õppeaastal on programmis 107 asutust, 70 lasteaeda ja 37 kooli. Tõsi küll peab siia remargina ütlema, et praegu mitte kõikides asutustes ei ole siis rühmasid või koole aga või klasse, aga perspektiiviga me hoiame ikkagi ja potentsiaalseid siis koole hoiame ikkagi programmis ja püüame siis ärgitada ka sinna poole, et need klassid ja rühmad siis ka uuesti avataks. Ja kellest me siis räägime, et keda mõjutab praegune kodusõppe ja keelekümbluses, et lasteaedades on 1740 last ja koolides 7621, just eile vaatasin haridus silmast järgi, nii et selline päris värske statistika. Ehk siis me räägime umbes 9500 lapsest, päris suur arv, eks ole. Minu järgmine siin slaidil on selline sõna, et keelekümblus õpetajad ja küsimärk, et tõepoolest ütleme ausalt, ega meie keskuses täpselt ei tea, kui palju need keelekümblus õpetajaid on. Aga me oleme kindlad keelekümblus keskuses, et keelekümblus õpetajad on väga töökad, väga loovad, alati uuele avatud, entusiastlikud. Ühesõnaga, me arvame siiralt, et keelekümblus õpetajad on kõige paremad õpetajad. Sest ka praegusel hetkel sellisel keerulisel ajal me oleme koolidest ja ka lasteaedades saanud tagasisidet, et meie õpetajad lahendavad distantsõppega seotud olukordi imeliselt. Et õpetajad on hakanud õpiteksti helendama, salvestama videotunde, tegema online tunde nii kogu klassile kui ka väiksemates rühmades ja ikka selleks,
et kodus olevale lapsele luua see eestikeelne keskkond ja arendada nii suhtlusoskust kui ka kõiki muid oskusi. Et lapsed ju kuulevad eesti keelt, et nad saaksid vestelda nii õpetajaga kui klassikaaslastega, harjutada lugemist kirjutades. Nii et armsad õpetajad, suur aitäh teile selle töö eest ja selle innovaatilisuse ja loovuse ja sellise kiire reageeringu eest. Te õpite praegu või me kõik koos õpime väga palju ja koos õpilastega ja kindlasti on see praegune kogemus, mis tuli meile nagu välkselgest taevast peale analüüsi ja selliseid mõtlemist, kindlasti on ta kasutatav ka nii-öelda järgnevas normaalkooli elus, et siit tuleb kindlasti võtta siis olulisi asju. Ja keelekümblusprogrammis me tugineme kokkulepetele ja teatud reeglitele. Ja mida siis õpetajad õppeprotsessis jälgivad ja kui need, me oleme harjunud sellega, et need kokkulepped kehtivad kontakttundide puhul, aga kuidas siis neid rakendada koduõppes või kodusõppes. Ja vaatame siis natukene neid olulisemad põhimõtted üle ja just läbi kodusõppe prisma. No kindlasti kõige olulisem reegel, üks inimene, üks keel. Ja väga hästi toimib klassis. Õpetaja suheldes õpilastega näitleb, parafraseerib, seletab, näitab pilte. Ühesõnaga, tal on kõik vahendid olemas selleks, et lapsele selgeks teha, kui ta ei saa millestki aru. Aga kuidas see kõik võiks toimida siis kodusõppe olukorras? Nähtavasti eriti keeruline on esimese kooliastme õpilastel, kellel võib olla keele tase on veel madal, kes võib olla ei saa korralikult ka ülesannetest aru ja kahjuks ka paljud lapsevanemad ei saa õpilast eesti keeles toetada. Et mis siis teha ja kuidas siis toimida? No kindlasti on suhtlemine üks väga oluline asi, nii et need online tunnid keeleõppes on kindlasti väga olulised. Et õpilased saaksid siis õpetajaga kokku virtuaalselt, et nad saaksid rääkida, küsida, arutada. Ma tean, et õpetajad korraldavad ka rühmapõhist õpet, et õpilased oma väikestes rühmades arutavad ja loovad siis oma teadmist. Nii et kõik see keskkond, et ikkagi õpilased kuuleksid õpetajad, see on väga oluline. Teises ja kolmandas kooliastmes on ka see väga oluline, sest seal ju lisanduvad, ütleme niimoodi, keerulisemad ained, eestikeelsed ained, mõisted, materjal muutub abstraktsemaks ja keerulisemaks, et kuidas siis õpilasele see kõik selgeks teha, kui see on teine keel, mis tal kodus on tavapärane. Ma tooksin siin ühe väga hea näite oma praktikast, et ikka online tundides õpilastel küsin, et kuidas teil läheb ja mis uudist ja mis meeldib. Ja üks õpetaja või üks õpilane rääkis, et talle väga meeldivad nüüd matemaatikatunnid. Õpetaja teeb videotunde ja ta saab neid videotunde vaadata nii palju kordi, kui talle endale sobib ja kui palju tal on vaja, et aru saada materjalist. Ja tõi ka sellise näite, et üks mingi eriti keeruline teema oli tema jaoks ja ta vaatas seda videot nii mitu korda, et õppis praktiliselt õpetaja jutu pähe. Nii et siin on selline peale selle, et ta sai matemaatika pala siis selgeks boonusena omandas veel ka akadeemilise keeleoskuse. Nii et need sellised kohtumised ja et õpilased ikkagi kuuleksid õpetajat ja eesti keelt on väga oluline. Teine oluline asi, millest me ei saa üle ega ümber, on ainete lõiming. No kindlasti te kõik olete tuttavad selle lakõppe kolm nurgaga, keel, aine ja õpioskused ja kõik need tegevused on loomulikult eesmärgistatud. Kodusõppe nädalad on näidanud, et õpilaste maht on
on tunduvalt suurenenud. No me loeme sellest nii sotsiaalmeedias kui ajakirjanduses, et tõepoolest vanemad kurdavad selle üle, et õpilane õpib ja õpib, et üks tööleht ajab teist taga. Et võib-olla siin olekski see võluvits, et ainete lõimingu kaudu oleks võimalik õpilaste õpimahu optimeerimine. Et nende seoste loomine ainete vahel ja märkamine, ka selle märkamine, et aineõpetaja on keeleõpetaja ja vastupidi keeleõpetaja võiks olla ka aineõpetaja, on antud olukorras nähtavasti see päästerõngas, mis aitaks õpilaste õpimahtu või seda kodus õppimise mahtu optimeerida ja noh, ma ei saa öelda, et minimaalseks, aga vähemasti selliseks jõukohaseks muuta. Nii et ma kutsun üles õpetajad, koonduge, tehke koostööd, mõelge läbi need teemad, kas on võimalik ikkagi aineid või õpiülesandeid koostada niimoodi, et nad hõlmaksid mitmeid aineid, et seal oleks pööratud tähelepanu ka keele aspektile ja selle kaudu me tegelikult näitame ka õpilastele, et kuidas on võimalik õppida, ehk siis õpistrateegiate etteandmine on ka väga-väga oluline. See meie lemmik 80-20, et õpilane on peaks tunnis olema 80% aktiivne ja õpetaja osakaal tunnist siis on 20%. Et no tihti lugu see reegel koolis toimib väga-väga vaevaliselt, nagu me kõik teame, et õpetaja ju on domineerib seal tunnis, õpetaja teab, õpetaja oskab, õpetaja räägib, et ka õpilasele on tegelikult see väga mugav, et õpetaja, kas õpilane peabki välja väga palju pingutama, kui ta teab, et õpetaja nagunii teeb talle kõik asjad puust ja punaseks, et ta seletab, näitab, et kas distantsõppe võib-olla ongi see võimalus, et anda need ohjad õpilase kätte, et lasta tal endal rohkem avastada, mõelda, oma teadmist luua. Et loomulikult see nõuab õpetajalt selle protsessi väga põhjalikul läbimõtlemist ja nii-öelda teemärgistamist ja õigel suunal hoidmist ja eesmärgi poole liikumist. Aga tegelikult see ongi see õige õppimine, kus õpilane loobki oma teadmise. Ja minu lemmik fraas koolitustel tavaliselt on selle kohta, et kus ma räägin 80-20, et õpetaja saaks tunnis ainult 20% aktiivne olla. Noh, kahjuks tuleb tal pea kodus tunniks ette valmistades 120-180% oma ressurssi kasutama. Nii et, aga samas, mis on oluline? Et oluline, et õpilane õpiks. Järgmised põhimõtted rääkivad seinad. Noh, keelekümblusõpetajad teavad väga hästi, kuidas need rääkivad seinad klassis toimivad ja kuidas nad toetavad ja kuidas neid teha ja nii edasi. Aga mis see siis rääkivate seinte siis sisu on tegelikult või mis nende eesmärk on? Et loomulikult see on olulise esile toomine, et õpilane leiaks selle olulise asja väga kergesti ja väga kättesaadavast kohast. Et ka kodus õppes võiks ju mõelda selle peale, et kuidas neid rääkivad seinad siis õpilasele lähemale tuua. No jällegi oma kogemusest ütlen, et mina lõin oma 11. klassile nii-öelda koostöötamise dokumendi, kus me tegelikult toomegi välja kõik olulised ja vajalikud teatud teema läbimiseks asjad. Seal on nii viited, võib-olla pildid, võib-olla teatud lause mudelid, et õpilane teab väga hästi, et selle materjali või selle sellised spikrid ta leiab täpselt ühes keskkonnast, kus siis, ja see on nende poolt ka täiendamiseks, et kui nemad arvavad, et sinna võiks paigutada veel teatud asju, siis see ka toimib. Nii
et loogem siis õpilastele sellised kohad, kus on võimalik väga olulisi asju kirjutada. Väiksemate laste puhul võib-olla seda on mõistlik teha ka täiesti reaalselt, et võib-olla riputabki oma laua kohale mingisuguse teatud reegli või meelespea, mis on näiteks tööõpetuse tunnis või käelise tegevuse tunni raames meisterdatud ja tehtud. Et selliseid asju tegelikult meie õpilased vajavad ja selliseid väikseid spikreid on hea kasutada ja rääkivad seinad võiksid elada ka distantsõppes. Järgmine oluline aspekt, millest me kindlasti peame tagasi rääkima ka distantsõppe puhul, on reflekteerimine ja tagasiside. Kuna meil on põhimõtteliselt praegu suund selline, et me numbrilisi hindeid praegu ju väga ei pane, siis tegelikult jällegi see tagasiside andmine ongi distantsõppe puhul selline hea proovimise koht võib-olla, kuidas asendada siis numbrilisi hindeid tagasisidestamisega. Loomulikult see tagasisidestamine peab olema arendav, et õpilasele esitama täpselt selliseid küsimusi, ettepanekuid, parandusettepanekuid selleks, et nad viiksid teda edasi. Ja kuidas siis motiveerida õpilast, milliste vahenditega, et kindlasti on siin see koht mõtlemiseks ja ka reflekteerima oma tegevust või suunata reflekteerima oma tegevust ja endale enesehinnangu andmise kogemus on siin väga olulisel kohal. Nii et püüame siis leida need võimalused, kuidas õpilastele kõige paremal viisil arendavad tagasisidet anda. Ja me teame ju kõik väga hästi, et vead on keeleõppes normaalsed ja vead viivad ainult edasi, nii et vigade tegemist me aktsepteerime ja anname positiivsed arendavad tagasisidet. See motiveerib ka eesti keelt kasutama. Tõsi küll tõin praegu viimaseks punktiks, aga kindlasti see ei ole viimane punkt, vaid see on vist praegu kõige olulisem punkt, et koostöö. Ja koostöö erinevatel siis rinnetel, nii õpetaja õpilase vahel, õpilaste omavaheline koostöö, õpetajate omavaheline koostöö ja ka õpetaja ja lapsevanem. Et kuidagi mina tunnen küll praegu, et kuigi me oleme siin oma kodudes, oma peredega koos, mitte kolleegidega, aga see koostöö on või koostööd on praegu kuidagi tunduvalt rohkem kui varem. Ja samas ei kujutagi ette, et kuidas me saaksime praegusel hetkel siin üksi toimida. Nii et koostöös peitub jõud. Ja kõige olulisemaks võib olla koostööpartneriks on meil praegu lapsevanemad ja armsad õpetajad tahaks teile südamele panna, et keelekümblusprogrammis me ei eelda, et lapsevanem õpetab eesti keelt lapsele. Lapsevanem ei pruugigi keelt teada. Tõsi küll, lapsevanem loob tingimused õppimiseks. Ta arendab lapse silmaringi ja toetab emakeele arengut. Loomulikult, kui lapsevanem teab väga hästi eesti keelt, siis ta loomulikus keskkonnas võib ju lapsele pakkuda seda keelekeskkonda. Aga mitte siis ikkagi niimoodi, et ta nüüd peabki tegelikult lapsega kõik need peatükid läbi studeerima ja nii edasi. Selleks on, selle eest vastutab kooli ja õpetaja. Võib-olla siin tahakski meelde tuletada, et tegutseb keelekümblusprogrammi lastevanemate liit ja kui teil tekivad mingisugused küsimused lastevanematega või lapsevanematele võib väga vabalt selle lingi anda, et on olemas nii koduleht lastevanemate liidul kui ka Facebookis grupp olemas, et seal on väga kogenud, väga erineva taustaga alates hariduslike erivajadustega lapsevanemaid lõpetades juba ütleme
täiskasvanud laste lapsevanemaid, kes oskavad suunata, anda vajalike võib-olla soovitusi, nõuandeid ja nii edasi. Nii et ühelt poolt väga oluline, et me õpetajatena ei looda selle peale, et lapsevanemad õpetavad lapsevanema või lapsele keelt, aga samas kui see vähegi võimalik on, siis ta võib selle natukese keskkonna luua. No näiteks ma ei tea, et võib-olla ongi mingisugune selline pool tundi kokku lepitud kodus, et ongi eesti keele aeg ja siis vaadatakse koos kas multikaid või kuulatakse laule või loetakse mingisugust raamatut ja nii edasi. Et see võimalus on muidugi olemas. Ja natukene räägiksid võib-olla ka sellest, et no ressurssidest on nüüd päris palju õpetajad on ära uputatud erinevate asjadega, aga mis siis keelekümbluse poole pealt võiks soovitada? Et kaks sellist keskkonda, mis on siis õppekava järgselt, riikliku õppekava järgselt siis koondanud materjalid just keelekümbluse õpilastele. Et kirjastus Maurus tegi avalikuks või ja kättesaadavaks e-õpikud ja töövihikud, mida on võimalik täiesti kasutada ja ka sinna on juurde pandud ja pannakse veel juurde õpikute tekstide kuulamisfailid ja videotunnid õpikute järgi. Et see on selline väga tänuväärne ressurss, mida õpetajad võiksid tõepoolest vaadata ja siis kasutada. Ja Mauruse leheküljel, kui ma eile seda veel täpsemalt vaatasin, siis leidsin ka väga huvitavaid videotunde ka erinevate ainete kohta, kus siis räägivadki oma ala spetsialistid või õpetajad õpetavad, nii et tasub natukene vaadata ja neid materjali sealt kasutada. E-koolikotis on nüüd koondatud kõik keelekümbluse ainete töölehed, need, mis on siis kasutusel juba ammu ja sinna on lisatud ja lisandumas veel samamoodi ka kuulamispalad nii nimetatud ja ka videotunnid siis õpetajad lisavad sinna. Nii et ka on selline väga hea keskkond, kus võiks materjali leida ja siis kasutusele võtta. Siis veel missugused keskkonnad võib-olla või keskkondi kasutada. Et kirjutasin pealkirjaks abiks õpetajale ja nutikale lapsevanemale. Et täpselt see ongi siin see märksõna nutikas, et see, kes oskab seda keskkonda, ütleme, kodus luua, just nimelt keelekeskkonda. Et kui lapsevanem väga ei valda keelt, siis no on väga keeruline vist või ebaloomulik, et ta hakkab siis seda looma, aga võib ju proovida. Lasteekraan.ee eile lisas oma lehele koduõppe alajaotuse, kus on videod ja õppematerjalid nii lasteaia lastele kui ka esimese kooliastme õpilastele. Et vaadake, tutvuge, on väga huvitavaid materjale. Ja lasteekraani keskkonnas on leitavad ka näiteks teismelistele väga huvitavad saated, materjalid, nii et ka keskkond, kus tasub, mida tasub nagu vaadata. Rääkimine hõbe, kuulamine kuld. Kindlasti on vist juba tuttav keskkond, kus on lugemi või kuulamismaterjalid jällegi nii kooli eelikutele kui ka esimesele teise kooliastme õpilastele. Ja siis muidugi huvitavaid asju leiab lasteka keskkonnast, mudilast ja jängu jussi keskkonnast. Pööraksin tähelepanu, et lasteka keskkonnas on näiteks materjale ka teismelistele, ehk siis 9-15 aastastele lastele nii et, või õpilastele, nii et sealt leiab ka huvitavaid asju, mida võiks oma õpilastele pakkuda ja siis lahendada. Lasteaia õpetajatele toon välja Rukkilille lasteaia metoodika keskuse YouTube kanali, kus nad siis panevad erinevaid siis lahendusi nii õppevideosid kui ka erinevaid siis helindatud materjale, nii et kui huvi on, siis vaadake seda ka.
Ja siis see on materjalidest lugu. Aga meie keskus on alati toetanud ja toetab õpetajaid ka praegusel ajal ja pakume õpetajatele haridusvaldkonna nõustamist. Et viimaste nädalate jooksul on tõesti toimunud ja muutunud väga palju ja mõnikord on võib-olla raske leida lahendusi ja teha valikuid, et siis tõepoolest meil on praegu lepingud sõlmitud 18 nõustajaga, kes siis nõustavad nii individuaalselt kui ka rühma nõustamised korraldavad ja nende poole võib täiesti otse pöörduda. Meie kodulehel on olemas ka nende nimed ja kontaktid, siin on olemas see aadress, aga võib leida selle ka Innove keelekümbluse kodulehelt. Nii et pöörduge, tõepoolest võib-olla on vaja oma tegevust natukene kõrvalt vaadata ja leida need oma tugevused ja siis see on üks võimalus, kust leida tuge. Ja ma näen, et see juba ilmusid, ma kohe lõpetan, mul on viimane slaid. Et ja tahan veel julgustada ka meie poole pöörduma, et mitmekeelse õppe- ja keelekümblusmetoodika keskus, me oleme alati teie jaoks olemas, võib pöörduda erinevate küsimustega, lahendame neid koos, mõtleme selle peale või kuidas lahendada, nii et oleme teie jaoks olemas ka praegu. Ja noh, tänane päev on juba vist peaaegu lõppenud, ütleme koolipäev ja homme veel on üks päev, aga armsad õpetajad, see pool veerandit või kuidas me nüüd ütleme, olid sellised keerulised. Nüüd on nagu juba ka peaminister täna briefingul ütles, et õpetajatel on ja õpilastel on välja teenitud koolivaheaeg. Head koolivaheaega, leidke endas jõudu järgmised või õppeaasta lõpuni vastu pidada ja võimalusel puhake ja leidke need toredad tegevused, mis teile tõepoolest rõõmu pakuvad. Aitäh! Nii, aitäh Tatjana, suur tänu! Et mina nüüd praegu, nii, näen, praegu ma luban kõigile mikrofonid kasutama, aga tegelikult, et ma palun seda mitte tegema, et järgmine esine on meil Ekaterina Kaelko, et ma, Ekaterina, kas oled siin? Jaa, olen. Okei. Eks sa praegu saad oma ekraani jagada, et suur tänu Tatjanale, et kui mõned küsimused on praegu olemas, Tatjanale palun kirjutage, sest Tatjana peab kahjuks natukene, võib juhtuma niimoodi, et Tatjana peab natukene varem ära minema, et kui on midagi, kirjutage sinna chati ja siis me üritame nendele küsimustele vastata. Nii, Ekaterina, annan sulle teile sõna. Ja, kas te näete minu ekraani? Ja, aga pange täis ekraani ka. Ei, praegu ei tulnud täis ekraanil. Ma arvan, see on teine vahekaart, elmine kord oli samm probleem. Nii. Ei. Nii, nüüd on korras kõik. Hästi. Jah. Tere päevast, kallid kolleegid ja kuulajad. Olen siis Ekaterina Narva Vanalinna riigikoolist ja töötan nüüd esimeses klassis. Ja täna siis jagan oma kogemust, et kuidas mul läheb distantsõppega. Muidugi oli see kõikide jaoks väljakutse ja esimesed päevad olid üsna rasked ja kõige raskemad päevad. Ja tahan jutustada siis nendest esimestest päevadest, kuidas mul läks. Kõigepealt ma olen keelekümblusõpetaja. Esimese klassi jaoks oli minul kõige raskem. Minu jaoks oli kõige raskem aru saada endale, et kuidas ma annan siis materjali nendele lastele, kes alles hakkasid õppima seda keelt, eesti keelt. Ja algul koostasin iga päev töölehti. Üks oli
laste jaoks eesti keeles, lihtsustatud eesti keeles ja teine oli vene keeles vanemate jaoks. Ma saatsin siis iga päev kaks faili läbi kooli, et vanemad saaksid aidata, kui laps ise ei saa aru millestki. Ja muidugi oli mul Skype, mille kaudu olin ka kogu aeg kätte saadav laste ja vanemate jaoks. Nüüd tagasi vaadates, üks kord istusime oma kolleegiga rääkides, kuidas läheb. Siis kui ma avasin need töölehed, tegin lahti, siis ma olin täiesti šokis, et kui suur maht oli nendes esimestel päevadel. Et ma mõtlesin, et no distantsõppe. Meie võiksime teha sama palju nagu koolis. Ja see oli minu kõige suurem eksimus tol ajal, aga õnneks analüüsisin oma tööd, vaatasin neid töölehti ja hästi kiiresti parandasin need asjad ära. Siis hakkasin mõtlema, et kes on siis õpetaja, kas lapsevanem, kes istub kodus lapsega või ikkagi mina. Siin tuli tappi minule kolleegid ja ma olen väga tänulikud nendele, kes töötavad minu koolis ja algklassides, et nemad hakkasid juba varakult kasutama kas Viberit või Google Meeti. Nad jagasid oma seda kogemust ja ma hakkasin siis analüüsima, et mida mina hakkan tegema. Ja minu esimeseks sammuks olid Skype tunnid, need olid audio tunnid, kus ma salvestasin oma kõned ja saatsin lastele. Samamoodi lapsed saatsid mulle vastuseid tagasi, aga väga kiiresti sain aru, et see ei kõlba kuhugi. Ning vaatasin ühte ja teist ja nüüd tuli mõte, et kasutaks küll Zoomi. Ja enne kui ma hakkasin lastega seda tegema, mäletate ja, et mul on esimene klass, nende ideaalane oskus ei ole nii väga kõrgel tasemel, nii et korraldasin hästi ruutu lastevanemete koosoleku, jällegi minu ühe hea kolleegi eeskujul ja saime Zoomis kokku vanematega. Õppisin nendega kasutama seda Zoomi ja kohe vanemad näitasid oma lastele, kuidas kasutada seda keskkonda. Ja kohe järgmisel päeval hakkasid juba meil Zoom-tunnid. Iga päev toimub meil kaks tundi. See on eesti keel ja matemaatika. No, nende kestusest, mis ma võin öelda, et üks tund võib olla 20 minutit või isegi pausiga 60 minutit. Ei ole meil kindlat ajat, et 45 minutit või 40 minutit. Ja? Et kuidas meil hakkab töö? Nii täpselt ma seda tundi jaotust meil ei ole. Et üks tund läheb üle teise tundi. Ja üks päev on meil kolm tundi, aga need on lühemad, sest lapsed on ka väiksemad ja nad on püsimatud ja väsivad kiiresti ära ekraani esistudes. Tundide ülesehitus väga ei erine tava tundidest, mis toimuvad meil koolis. Muidugi algab meil eesti keele tund hommikuringiga. See ei ole nii pikk nagu koolis, 20 minutit, 15 minutit. Aga ütleme, no 2-3-4 minutit ja kus me räägime, mis päev täna on, mis kuupäev ja nii edasi, missugune tuju sul on ja missugune ilm sul on. Siis me õpime uud teemad, harjutame töövihikutes ja räägime frontaalselt, vastame küsimustele. Kahjuks aga rühmatööd ega paaristööd mina korraldada. Ei tea, kuidas ma mõtlen selle peale, sest on väga tähtis keelekümbluses. Meil tuleb peamiselt frontaalne töö. Ekaterina, meil on siin küsimus. Et küsitakse, Tatjana Jukkom küsib, kas kõik lapsed klassist osalevad Zoomi tundides? Ja sellest ma pidin rääkima natuke hiljem, aga ma räägin nüüd 100%.
kõik osalevad tundides. Mõned muidugi jäävad hiljaks, ütleme, 1-2 minutit, aga ma ei loe seda, see on normaalne olukord ja midagi võib olla arvutiga või ma ei tea, mis võib kodus olla, aga 100%. Okei, aitäh. Ja lähme edasi, aitäh. Nüüd, Tatjana on rääkinud, täna rääkis, et rääkivad seinad ja keelekümbluses. Kuidas mina tulin selles situatsioonis välja? Et kõigepealt, no, me praegu demonstreerime oma ekraani, samamoodi toimub ka minu tundides, ma demonstreerin oma ekraani, siis koostame oma abiõpetajaga selliseid kollaaže, nagu te näete ja siin on lihtsalt uued sõnad võib-olla, need sõnapaarid või mida me hakkame õppima, mingisuguseid uusi sõnu või teemasid. Nii et ma demonstreerin ekraanil neid kollaaže ja pärast tunde panen need manustena e-kooli. Et kui laps peab lugema kodus mingi teksti õpikust ja seal on võõrad sõnad, siis kasutavad lapsed ja vanemad minu kollaaže läbi e-kooli. Minu meelest see on hea võimalus, nagu koolis rääkivad seinad, meil on peaaegu samad rääkivad seinad kodus. Ja mina tean, et mõned lapsevanemad printivad välja minu kollaaže ja panevad seina peale laste jaoks õppimiseks. Vot see on mul selline informatsioon olemas. Edasi õppisin stiilusega kirjutama. Nüüd ma näitan teile, kuidas ma seda oskan teha. Et kuna mul on väikesed lapsed, siis me peame kirjutama ja kirjutama maha tahli pealt näiteks. Ja mina teen fotosid oma töövihikutest, demonstreerin need ja kohe nende lastega kirjutan, nad kirjutavad ekraani pealt maha ja kui mul on vaja, kui ma tahan vaadata, kuidas nad tegid seda, siis nad pildistavad oma töövihikuid ja saadavad minu e-postile, siis saan vaadata, kuidas läheb nendel see maha kirjutamine. Tegelikult sama asi, mis tahli pealt. Niimoodi. Edasi. Aha. Siis pärast kontakttunde. Mis toimub? Toimub mul edasi töö individuaalselt. Kuidas see toimub? Et näiteks, kui ma annan ülesande kodus lugeda või ja kodus lugeda näiteks ja ma tahan kuulata, kuidas lapsed lugesid, siis annan nendele kolm varianti, kuidas saavad nad seda teha. Nad võivad lindistada ning saata e-postiga minu e-postile ning ma kuulan, kuidas nad siis loevad. Siis nad võivad helistada minule Skype'ile. Ma kuulan neid ja vaatan, see on muidugi parem, kui ma näen seda õpilast ja kuidas ta loeb ja kuidas ta istub ja nii edasi. Või kui laps unustas näiteks helistada minule või saata e-postile, siis mina teen seda ise. Ma kohe helistan ja kuulan teda. Niimoodi me teeme luuletustega, näiteks luuletuste päheõppimine toimub meil niimoodi, et nad lindistavad. Skype'is kohe teevad videod, salvestavad ja Skype'i saadavad videod. Väga, väga kerge ja kiiresti see töö meil käib. Nii et luuletuste peast lugemine, õpikute lugemine, tekstide lugemine, mis veel sellised asjad ja suulised. Ja näiteks, kui laps unustas midagi mulle ära saata, siis ma helistan, tuletan meelde. Vanemad enam ei võta Skype'i vastu, aga lapsed võtavad. Nemad räägivad minuga, praktiseerivad eesti keelt, nii nagu nad oskavad sellel tasemel praegu. Nii. Ja kokkuvõtteks, ma vist väga kiiresti rääkisin, Et kokkuvõtteks tahan öelda, et lapsed tulevad, iga tund algab mul, iga päev tunnid algavad mul kell 9.30, aga kell 9 on nad juba kohal.
meil on Skype'is üks rühm loodud, meie klassirühm ja kuhu ma saadan need linke Zoomi konverentsile. Nii et kell 9 hakkavad juba lapsed kirjutama, et tere hommikus, tere, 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 oma vahel natuke selle räägivad ja nad ootavad neid tunde tõesti. Saadavad mulle salvestused õpetaja, millal me näeme teid, millal me tuleme kooli, muidugi igatsevad. Lapsevanemad on rahul sellega, kuidas toimuvad meil tunnid ja konsultatsioonid sellel ajal ja raskel. Olen saanud ka tagasi sided. Lapsevanemad on väga kaasatud õppeprotsessi, eriti ma rõhutan seda, no aga see oli vist minu viga ja täpselt oli minu viga, et alguses andsin nendele väga palju seda, nad olid õpetajad, ja? Selles mõttes, et ma andsin nendele oma rolli alguses, aga nüüd võtsin tagasi ja nad on üli rõõmsad ja ma saan nendest aru. Nüüd nendel jääb ainult näiteks fotot teha ja saata minu e-postile, et nende ülesanne on siis selline või natukene vaadata, kuidas kirjutas laps kirjatehnikas või kuidas loeb, kuulab, kuidas laps loeb teksti ja vanem peab natuke kuulama. Ja minu lapsevanemad on väga aktiivsed ja on valmis koostööks. Meil on toimunud juba kaks lastevanemate koosoleku läbi Zoomi. Peaaegu on kõik kohal, mõned üksikud, nendega me tegeleme eraldi, kui ta ei saanud õhtul tulla sellele konverentsile. Ja muidugi on lapsed nüüd saanud rohkem teadmisi infotehnoloogiates. Väga paljud juba oskavad, nad juba enne oskasid muidugi kasutada opikud ja seda quizist ja erinevaid neid saite, aga nüüd nad oskavad kirjutada mulle kirju lühikesi, vähemalt saata oma tehtud töid minu e-postile. Nii et kogemus on saadud. Ma olen rõõmus, et väga kiiresti sain aru, et peab ikkagi õpetaja olema, mitte vanemad ei ole õpetajad, aga mina. Sellega ma lõpetan oma kõned, kas on küsimusi? Ja siin meil oli üks küsimus, et milline tahvel see oli, kus te kirjutasite? Ja, see on IPVO tahvel, ma laadisin alla endale arvutisse. Ma arvan, et kui te annate mulle linki, siis me paneme sinna seminaari kokkuvõtte juurde. Hästi. See on väga armas asja. Tegelikult, enda jaoks ma natuke reflekteerin ka, mulle väga meeldis veel siis, kui me valmistusime seminaariks ette, et see, et kuidas see teie areng toimus nagu õpetajane, et oli alguses üks selline käitumis või õpetamisviis, siis nagu vaatasite tagasi oma selle kogemusest lähtudest ja siis need järeldused oli tehtud, see on tegelikult väga oluline. Ja veel teine asja, mis mul väga meeldis, on see, et just väikeste lastega te enne katsetate lapsevanematega. Ja siis kui nendele on asja selge, siis alles siis ju kasutate neid kõik vita lahendused laste peal, sest ma ise näiteks päris mitu korda nägin, et kui lapsele lihtsalt antakse midagi, et kuule meil on oma videotund ja laps ei tee, mis selle linkiga üldse teha ja kuidas käituda. See on nagu väga oluline selline nip. Aga nii, kas meil on küsimus, et Tatjana Juhkam kirjutab, et ta kasutab au appi tahvli ja see on parem kui Zoomi tahvel. Aga see ei ole Zoomi tahvel, mul ei ole Zoomi tahvel. See on teine, mingi teine asja. Eks me paneme linki sinna kokkuvõtte juurde ja siis saab vaadata, uurida, mis need instrumentid on. Nii, suur tänu teile. Ma praegu annan sõna nüüd Roosa Skačkovale. Üks hetk, ma kohe annan teile mikrofoni. Nii, Roosa, palun vaadake, kas te saate mikrofoni sisse lülitada. Nii, ma näen küll teie slaidi, aga mina ei näe, kas mikrofon on sees.
Ja mikrofon on täiesti olemas. Okei, kuuleme teid hästi. Slaid on ekraani peal. Okei, panen ennast muute peale ja siis... Tere päevast kõigile, kallid kolleegid. Olen Ruusa Skatškova ja olen Tallinna Pae gümnaasiumi õpetaja ja keelekümbluse koordinaator. Täna tahan tutvustada teile enda ja meie kooli kogemust distantsõppe korraldamisel ja läbiviimisel. Esiteks ma tahaks teile ütelda, et see iseenesest sõna distantsõppe meie kooli õpetajatele ei ole päris uus. Natukene tuttav, sest sellel õppeaastal peale sügiskooli vaheaega me korraldasime ühe distantsõppe päeva ja natukene kogemus on olnud. Aga see oli väike kogemus. Ja mitte keegi polnud aimugi, et see väike kogemus läheb meil kasuks ja aidab meil tänapäeval. Kuidas siis muutus õppetegevus meie koolis peale 13. märtsi? Esimene asi, millest me raama räägin, et õppematerjalide esitamine. Ja esimene küsimus, mis õpikeskkonda valida, mis formaadis, kui võrd suur selle õppematerjali maht peab olema. Küsimusi oli palju, aga tähtsamateks kriteeriumiteks valisime selle nende õpimaterjalide lakoonilisuse ja kättesaadavuse. Õppematerjal peab olema hästi konkreetne, lühike, kasulik ja kättesaadav. See tähendab, et õpilane vajaduse korral võiks vaadata ükskõik mitu korda, kui on vaja. Nii, ja kolmandaks õpeta enda videotunnid, kas online formaadis või ikka salvestatud. Järgmiseks osaks meil number kaks online resursid, et ka tekis küsimus, kuidas valida seda suurepäraselt õpikeskkonda, kus oleks mugavam nii õpilastele kui ka õpetajatele ja ka ajaresurss. Meie valisime, kuna mina olen 5. klassi keelekümbluse klassi õpetaja, meie valisime matemaatika õpetaja, meie valisime kõik 5. klassi, peaaegu kõik 5. klassi õpetajad, valisime endale Google Classroomi keskkonda. Kohe ütlen teile, miks. Asi on selles, et kõik materjalid on koos, õpetajad on ka koos. Õpilasel on väga mugav, sest kõik õppematerjalid on ka kättesaadavad ühest kohast. Õpetaja on kursis, kuidas toimub õppetegevus. Õpetaja on kursis, kuidas toimub igal kolleegil õppematerjalide koostamine ja kasutamine. Ja see Google Classroom on hästi kätte saada. Siis jälle tekis küsimus, et need õppematerjalid, mis me paneme Google Classroomi, et mida valida, kas online tundi või salvestatud tundi. Siis avanesid online tundide kohta varjatud ohud. Mina näiteks ei tea, kuhu läheb peale minu online tundi, minu salvestatud tund interneti avarustesse ja pärast kasutatakse, ma ei tea, mis eesmärgiga. See on üks asi. Teine asi on selline, et ma ei ole kindel, et iga õpilane ühes klassis võiks jõuda ja tal on võimalus tulla näiteks arvuti taha määratud ajaks ja osaleda
tunnis, sest kui näiteks peres on 2-3 õpilast ja vanematel on ka kaugtöö, siis ja kodus on ainuke üks arvuti, siis see tähendab ainult sellest, et vaevalt tekib selline võimalus. Mina ise enda kohta ütleks, et mina tegin alguses videotunni. Ja see videotund, ma näitan teile, mul on siin isegi pilt tehtud, videotunni ma salvestasin, lindistasin, mul majas on olemas magnettahvel, mida ma kasutasin siia maani. Olen kasutanud magnetide jaoks, magnetid läksid kõik ämbrisse ja nüüd õpetaja kasutab seda valget tahvlit selleks, et seletada neljanda klassi õpilastele, kus ma õpetan ka, kuidas korrutada naturaalarve. Pean ütlema, et minule ei meeldinud see videotund. Sellepärast, et see võttis palju aega lindistamiseks, salvestamiseks palju aega ja tegelikult jälle see oht, kuidas selle videoga keetutakse edasi. Ja tuli mõte teha hevindatud esitlust. Esitlus mul oli valmis ja mõtlesin, kuidas hevindada. Surfasin internetist. Leidsin seda programmi nagu HyperCam ja 3 minutiga helindasin ühe esitluse, mis kestis 7 minutit. Peale seda, kui ma panin Google Classroomi selle esitluse, möödus tund aega ja 5. klass hakkas minule saatma juba tehtud tööd, vaadates uut teemat. See oli minu jaoks märk, et me oleme õigel teel ja tegelikult see töötab. Ja see oli kõige tähtsam. Ja siia maani viiendat nädalat matemaatikas mina kasutan ainult neid helindatud esitlust. Loomulikult üks asi, et nagu ekraanil ei ole ise enesest õpetajat. Aga minu arvates, et õpetaja häälest on täiesti piisav. Ja lapsed oma tagasiside andes rõhutavad sellele ka. Nii, ma näitan teile, kuidas, milline välja näeb selle Google Classroomi viiendas klassis. See on pilt sellest, et siin on nagu koondvõtte, siin on kõik ained, et vasakult poolt näed, et inimese loodusõpetuse ja vene keel ja matemaatika ja eesti keel õpetajad on koos ja kõik paremalt on siin kõik ülesanded, mida annab iga õpetaja. Samal ka vaadata, kui näiteks eesti keel õpetaja annab iga päev ülesanded õpilasele, siis ma korrigeerin oma õpilaste mahtu ja annan kas väiksem ja kas mitte iga päev või 2 korda nädalas või üldse 1 kord nädalas. Oleneb sellest, kui palju õpilasel on ülesandeid üldse. Ma sekund korraks vahele, Roosa. Näidegi palun eelmise ekraani veel kord. Et kas see tähendab, et see on selline keskkond, kus käivad see järgmine? Kes, kuidas? See järgmine ekraan, kus oli see webilehe pilt, jah? Kas see on selline keskkond, kus käivad kõik teie... Viiendad see klassi lapsed, jah. Ja õpetajad ka, jah. Ja meil on, teate, asja on selles, et siin on tere pilt klassi kohta. Mina matemaatika õpetajana näen ka, kas mõnel õpilasel on tegemata andma matemaatika tööd või eesti keele inimese õpetus ja loodusõpetus tunnis ka. Tegelikult terve pilt aitab meil ka nagu koos tegutseda.
Ja alles eile kirjutasin ühele õpilasele, ühe õpilase vanemale siis palvega, et vaadake palun, et teie õpilasel on nii palju õlmeusi ja tegemata töid. Ja siis vanem kohe vastas minule, et tänan väga, et siis pööran tähelepanu. Väga mugav. Ja väga siis saab vaadata, kas laps on üldse kadunud või ta ignoreerib. Jah, absoluutselt. Ja. Ma veel küsin, et meil on siin kaks küsimust chatis, ma nüüd loen kõva häälega. Maja küsib, Roosa, kuidas Google Classroomis ülesannete esitamine, mitme õpetaja poolt õpilastele meeldis, et mis sa tagasiside ole? Teate, ma planeerisin sellest rääkida natukene hiljem, okay. Aga ikka vastan. Ja teate, siin on väga hea, et kui me räägime üldse keelekümbluse põhimõtetes ja kuidas keelt arendada sellistes tingimustes, siis siin on suurepärane võimalus õpilastel nagu kirja keelt arendada. Nemad kirjutavad, kas nad saavad sellest materjalist aru või mitte, kas neile sobib või mitte, nemad tänavad, nemad isegi kirjutavad õpetaja, fantastiline teema. See on ka märk sellest, et lastele see sobib. See on kõige tähtsam. Kas teil ka veebis toimub kogu suhtlemine eesti keeles? Veebis, ma ütlen nagu klassijuhatajana, mul on esimene klass klassijuhatamises ja neljandas klassis ma olen klassijuhataja. Esimese klassi õpilastega meil on iga teisipäeviti kell 6 kokkusaamine, kus me avaldame kõik oma emotsioone. Ja neljanda klassiga me saame kokku igal päeval kell 3. Mm-hmm. Iga päev. Iga päev. Ja see on meil nagu klassitund. Ja osalt öeldes ma mõnikord, nii palju ma tean, et igal õpilasel on nii palju, õpetajal on nii palju tegemist, aga ikka mõnikord ma isegi unustan või 5-10 minuti peale nagu hilinen, nemad ise helistavad ja kui ma tulen sinna chati, siis nagu kuulan, kust on jumal tänatud on. Et meil on ju määratud ajaks nagu kokkusaamine. Ja õpetaja ilmunud. Juhu. Ja õpetajat ei ole. Kutsu sise ja teda ei ole. Okei. Okay. Nii, okei, okay. Ma nüüd panen mikrofoni kinni. Ja siin on pilt konkreetselt ühe õpilase kohta. Ma panin lihtsalt kinni, et nagu ei avaldada. Et mitte terve pilti terve klassi kohta, vaid konkreetse õpilase kohta on ka. Vaadake, siin on näha, et tehtud, antud ja üks ülesanne ikka tegemata on kirjutatud, et tähtaegu möödas. Vot selline lugu, et meie jaoks osutus see nagu õpikeskkond väga sobilikuks. Nii, läheme edasi. Mis puudutab keelekümbluse spetsiifikat? Et alguses tundus, et nüüd keelekümblus, kuidas siis suhelda, kuidas nende aktiivmeetoditega. Aga tegelikult, kui me vaatame Edgar Dale'i püramiidi, siis absoluutselt näha, et absoluutselt kõik need osad töötavad. Ja kui me vaatame, mis kõige rohkem annab efektiivsust, et teiste õpetamine töötab väga hästi. Et paar päeva tagasi üks viienda klassi õpilane pöördus minu poole, et tal on mingi küsimus mõnes ülesandes. Siis me ütlesin talle, et saame kokku kell 2 läbi Skype'i ja ma seletan sulle. Nii, saime kokku ja ta ütles õpetaja, mul ei ole enam vaja, et mingi klassi vend seletas talle juba. Ta jõudis. Praktiline tegevus, miks mitte, saab esitluse kaudu teemad, uud teemad ja ise proovib ennast selle loel teemal ja saab hakkama. Lugemine, audiovisuaalsed võimalused, kõik on olemas, aga minu arvates see praktiline tegevus ja teiste õpetamine ikka toimib väga hästi distantsõppel. Lõimingu kohta. Tegelikult meie koolis on välja töötatud ainete vaheliste
kava ja konkreetselt, kui ma räägin viiendast klassist, siis viiendas klassis on märtsis alates 2. märtsist kuni 20. märtsini lakõppe teema elu keskaegses linnas. Ja selleks meil on kõik olemas, materjalid on olemas, kõik materjalid on kättesaadavad, õpetajad, kes on kaasatud teemasse, neil on kõik juurdepääs, kõigil on juurdepääs materjalide juurde olemas ja pean ütlema, et selle teema keskaineks on ajalugu ja me kõik ütleme selleks, et ajalugu ajaluteema saaks selgeks õpilastele. Kui räägida aina sellest teemast, et aina õpetaja kui keele õpetaja kaugõppel, ma mainin jälle seda, et no nii palju kirjavahetuses kui praegu me oleme õpilastega, eriti matemaatika tunnis, me pole kunagi olnud. Kuidas alguses nad kirjutasid nii, et isegi no, selliseid lauseid ilma komadeta, ilma suure algustäheta, nüüd on kõik see kirja pilt muutus niivõrd korrektseks, et ka on olemas ka koht selles keelekümbluspõhimõtetes on. Ja tahan ka rääkida meeskonnatööst, kuidas see toimub meie koolis, et see toimub nagu neljal tasandil ja esimene tasand on õpetaja ja õpilaste vahel. No siin on aru saadav, et õpetaja annab ülesande ja saab õpilastel tagasi sidet ja oma poolt ka parandates õpilaste tööd annab ka õpilastele tagasi. Õpetajate vahel, ma rääkisin juba, et Google Classroomis seda on väga hästi korraldada ja mugavalt, et vaadata ja üksteist aidata. Õpetajate ja laste vanemate vahel. Siin ma peatun natukene rohkem, et tegelikult meie nagu eesmärk kogu aeg, kas see on kooliõppe või distantsõppe, et informeeritud lapsevanem, see on no, meie edu garantii. Et täna päeval see on väga oluline, sest kui ma teen näiteks esitluse ja panen Google Classroomi sinna sisse, siis küll leidub mõni laps, kes ütleb vanemale, et tead, õpetaja andis mingi ülesande ja ma ei saanud sellest üldse aru, seletusi ei ole ja mitte midagi ei ole. Selles mõttes ma dubleerin infot ja kõik ülesanded e-kooli ja kirjutan lastevanematele läbi e-kooli, et lugupeetud lastevanemad, tänaseks päevaks meil on matemaatika tunni teema on näiteks tunnetuurtute korrutamine. Pööran teie tähelepanu sellele, et lastele on manustatud Google Classroomi esitlus, elindatud esitlus, mida võiks vaadata nii palju, kui laps tahab. Ja ei mingit küsimust lastevanemate poolt, ei mingit nagu protesti. Mitte midagi, et ühel pool õpetaja on kaitstud selles mõttes. Mida rohkem infot, seda parem. Mida puudutab õpetajate ja ühtkonna meeskonna tööd, siis ma ütlen teile, et meil on iga nädalased aine sektsiooniti koosolekud ja iga nädalased koosolekud koos juhtkonnaga. Ja siin loomulikult me saame abi ja oleme absoluutselt kursis, et praegu olukord on selline, et nõuab meilt nagu uusi teadmisi, uusi tegevusi ja need
möödunud neli nädalat näitab seda, et me saame hakkama. Lõppkokkuvõtteks tahaks ütelda, et lõpetada ühe Ameerika ärimehe sõnadega. Lift, mis viib eduni, on korrast ära. Pead kasutama trippi üks aasta korraga. Ma arvan, see väga sobib tänapäevaks situatsiooniks ja olukorraks ja ma loodan, et me saame hakkama. Aitäh teile tähelepanu eest. Aitäh teile, Roosa. Tegelikult väga kujutav oli seda kõige kuulata, et meil praegu rohkem küsimusi ei ole. Nüüd te peate ekraani jagamist lõpetama, siis Kristiina saab meile veel natukene rääkida sellest, kuidas neljapäevatöö korraldatud. Kristiina on meil samas koolis nagu Roosa, et Tallinna Paegümnaasiumis. Nii, okei, Kristiina, näen slaidid, ma kohe annan kohe üks hetk. Nii, nüüd te peate. Nii, mikrofon on olemas, öelge mul midagi. Tere, olen siin üritus pilti saada, jah? Korras, jah. Ma loodan, et te kuulete. Kuuleme, jah, kõik on korras. Ma ei näe oma. Nii. Kas te näete oma slaidi? Meie näeme. Kõik on näete. Jah, kõik on korras, jah. Ise ennast ei näe. Ja kamera on väljas, ma saan, ma kohe lülitan sisse. Et, ja. Ei ole olnud. Kõik hästi. Nii, tere, olen Kristiina Lään Tallinna Paegümnaasiumist ja räägin keelekümbluse kolmastast astmest. Jätkan sealt, kus Roosa lõpetas. Nii, loomulikult kõige tähtsam oli ära otsustada, mida teha õppemahuga, sest meie tund kestab praegu 30 minutit. Lisaks mind ei ole koos lastega tunnis ja mina ei saa neile anda näpunäiteid olla nende ees. Nüüd oleme jõudnud nii kaugele, et tegelikult mul on üks keel, mul ei ole virtuaalseid rääkivaid seinu ja ma teen tundi nii, kuidas oskan. Ma doseerin. No, täna oli juttu õpilase aktiivsusest. Õpilased on praegu aktiivsed, sest nad teevad kõike ise, ilma meieta. Lõimitud aine ja keeleõppe on tõesti, nagu Roosa ütles, meie koolis hästi korraldatud. See on aasta peal ära jagatud, kõikides paraleelides on materjalid olemas valmis, me saame neid kasutada. See on suureks abiks praegu seal. Meil on vist midagi hankus. Korraldada tagasi. Nii, ma lülitan Roosale korraks, Kristiinale korraks video. Oleks toimiv. Nii. Edasi koolitoetusest. Roosa juba ütles, et meie kool toetab ja tõesti toetab. Asi on selles, enne kui algas distantsõppe viimasel nädalal, kuni 13. märts toimus nii personali üldine koolitus kui ka personali IT koolitused. Me läksime koolist välja täielikult ettevalmistatuna. Lisaks koostas meie juhtkond dokumente. Need dokumentid olid meile aluseks, et tegutseda. See on distantsõppe korralduse eeskirjad. Need on hindamisjuhendi muudatused ja meie haridustehnoloogi loodud õpikeskkondade tabel, kust me saame lähtuda tänapäevani. Väga hea ja põhjalik. Enne 13. märtsi loodi kõikidele meie õpilastele esimesest 12. klassini kooli e-posti aadressi. See oli jälle see, mis kergendas meie tööd. Ja alates esmaspäevast, kui distantsõppe lahti läks, on meil pidev nõustamine ja koolitused personalile olemas. Haridustehnoloog ei maga. Inimene, kes Maia Lust, kes suudab karud tantsima panna ja see, mida mina praegu oskan, selle viie nädalaga, mis ma ära olen õppinud,
See on grandioosne. Nüüd aga distantsõppe suund Tallinna Poegümnaasiumis oli üheselt alguses kohe kokku lepitud, et me liigume tasa ja targu, mis tähendab, et me otsime seda tunni formaati rahulikult. Kaks nädalat ei hinda, tund on 30 minutit ja sa oled lapsega koos. See uus tunni formaat ja selle otsimine oli kõige keerulisem, sest tuli otsustada, mida võtta, mida jätta. Mina teen ajalugu inimese õpetust, ühiskonna õpetust ja keele õpet ja kuidas siis otsustada, et mida sa eelistad ühtele teisele. Esimesel nädalal võtsimegi tasu ja targu. Mina tegin, lapsed tegid. Olime õpiku ja paberi juures ja elasime lihtsalt sisse. Lisaks tuli ära õppida sellised olulised asjad nagu planeerimine ja turvalisus internetis. Nii siis pühendasime esimese nädala rahulikult sellele temaatikale. Liikudes tasa ja targu, jõuame nii, meil on midagi internetsega. Kristina. Õpilasel on mugav. Vaadake, kui me alguses on... Ja? Nii, ei, nüüd on korras, oli midagi vahepeal, midagi hangus. Nüüd on korras, et räägike edasi. Nii siis e-kooli keskselt töötame ja alustasime rahulikult õpiku ja vihikuga. Seejärel liikusime opik.ee keskkonda. Enamus olema õpilastel oli see tuttav. Ja nii kohe, kui ma võtsin kasutusele Google Formsid, sain ma ideaalselt tagasiside ja pildi sellest, mis toimub iga õpilasega. Millist abi ta vajab, kus tuleks aidata, mida tuleks muuta. Nüüd, sealt edasi. Ma ju ütlesin, et meie õpilastel on loodud e-posti aadress ja neil on ka e-kooli õpilas e-kooli konto. Järelikult me olime vabad valima ja töötama Classroom Google'is. Mina võtsin kasutusele ka Google Meet'i, Zoomi kasutan vähem. Aga nagu ka Roosa, mina ei taha olla kaadris ja turvalisus enne kõike, distantsõppe tuleb ja läheb, aga elu on üks. Minu leeg on praegu ikkagi teinud. Nii, mina ei kuule teise. Kas ülejäänud kuulevad? Halo? Heli ei ole. Nüüd on olemas ja ta vahepeal haakub lihtsalt. Et proovige küll rääkida, aga meil muud valiku ei ole. Praegu on kõik korras. Hästi, aitüma. Nii siis helindatud videotunnid, see on see, mida ma eelistan ja... Järgmine samm on loogiline interaktiivne. Kristina, ikka hele kaob ära praegu. Et me teeme niimoodi, et ma võtan ekraani jagamist teilt ära, jätan teile mikrofoni, näitan lihtsalt küll kümbluse slaidi ja te saate rahulikult rääkida, sest ma kardan, et kui te jagate praegu ekraani, et seal internetiga on midagi, et me ei kuule teid. Nii. Üks hetk. Nii, nüüd ilmus lihtsalt ilus keelekümbluse slaid. Roosa, proovige nüüd rääkida, et me, ma arvan, ilma slaidid, aga saame ka natuke hakkama, on ju? Öelgi midagi. Kas ma räägin või ma võtan slaidid ära? Ei, nüüd mina võtsin slaidid ära ja lihtsalt räägike. Et seda, mida oli plaanis ilma slaidid, et saate hakkama. Saan küll, aga see ei ole üldse huvitav. Minu jutt ei ole mitte midagi. Parem oleks slaidid. Nii, ma proovin kohe midagi teha. Kui te saate, siis oleks väga hea. Ma hoian vahepeal aega, et Anastasia, kui teil õnnestub slaidid panna, oleksin väga tänulik. Kohe üks jätku. Aga ma proovin nii ka edasi rääkida. Nii siis Google Forms andis mulle info, kuidas laps töötab. Klassruumis saavad meil õpetajad kokku, saavad õpilased kokku. Klassijuhataja saab tulla vaatama, mida õpilased parasjagu teevad.
Aga olles keelekümbluse õpetaja ja kuna mul on see imeline lakkõppe võimalus, siis olen ma andnud oma lastele ka hingamise tunni. Te teate, hingamise tund ei ole mitte vaba tund, vaid tund, kui laps käib 7 korda nädalas minu juures, siis 3. päeval või 4. päeval saab ta 1 hingamise tunni. Aeg, kui ta planeerib ise oma tööd. See on hästi vajalik selleks, et midagi lõpetada ja kuhugi edasi jõuda. Selle nad täidavad ise ja siiamaani on olnud väga tublid. Hingamise tunni juurest räägiksime õpilase tempost. Videotunnid ja videojuhendid. Nii kohe saab slaidid. Videotunnid ja kas ma saadan sulle, Anastasia? Ei, Maia juba saadab, kõik on korras, me lahendame siin üks hetk lihtsalt. Maial on eilne variant. Aga väga tore, et Maia saadab. Ja Maia saadab kohe. Nii, suurepärane. Edasi siis videotunnid ja videojuhendid. Ehk oleme õpilase aja ja tempo juures. Mulle endale meeldib olla kaadri taga ja mulle väga meeldib, et laps saab olla omas tempos. Paneb pausile, vaatab järgi, kuulab uuesti. Videotunde ja videojuhendeid teen Screencast-O-Maticus. Kui pärast kunagi läheb see slaidikas tööle, siis on kõik teil aadressid ka olemas. Ma nüüd panin esitluse ekraani peale, kas seda on näha? Mina ei näe praegu midagi. Nii huvitav, kas keegi näeb. Meie näeme. Te näete. Mina näen ka. Super, okei. Okay. Ma ei tea, mida teie näete. Mina praegu näetan Classroom, Google Meet, Zoom. Kas panen järgmise? See on see hingamise tund. Nii, Screencast-O-Matic, õpilase aeg ja tempo. Suurepärane. Meie näeme praegu esimest slaidi. Jah, ava slaidi. Mina ei näe üldse midagi. Üks hetk kohe, me mõtleme midagi välja. Kas nüüd on paremini? Jah, nüüd on olemas videotunni slaid. Jah, videotunnid, suurepärane, isegi mina. Vaat siin on see koht, mida ma olen eelistanud selleks, et õpilane oleks oma tempos. Lisaks videojuhend ei ole niisama juhend, see on ka harjutus. See on see kuulamise harjutus, mis tuleb täita. Ja Vokarooga töötan väga palju, sest sealt ma kutsa ülesande, et ma tahan saada linki. See on juhendi üks ülesanne, Ctrl-C, Ctrl-V. Vaikselt hakkavad hakkama saama. Järgmine slaid, palun. Nii, kohe. Videotunni juurest, nagu ma ütlesin, meie suurepärane Maia Lust annab sulle kohe järgmise vidina ja ta saatis mind H5P juurde. Ja kui ma esimest interaktiivset videotundi tegin 1,5 nädalat, siis nüüd kulub juba 1,5 päeva, nii et väga soovitan. Siin on kõik ühes koos olemas. Laps kuulab, avastab, mõtleb ja samas saab ta teha seda omas tempos. Nüüd näete, siin all on sisuloomes võimalik tal teha kohe video juurde ülesandeid. Ta osaleb, ta loob midagi ise ja ta õpib. Ja tagasi side sinna juurde. Suurepärane võimalus, siin on teadmiste kontroll, õpetaja saab kogu kupatuse. Ja palun järgmine slaid. Seal on mõned näited, sellest te näete, et ta saab kirjutada sõnu, ta saab valida, lohistada ja muideks siin on see keelekümbluse nipp, vaadake, sõnavara. Kui tema ei mäleta, mis on energiajook, siis siin on antud üks info, tähekene, nupukene, vajutab ja saab mingi analoogia, saab vihje. Ei ole õpetajat, ei ole tema seda näitlemist selle lapse ees, aga siin on see võimalus olemas. Ja me alustame oma tunde alati sellega, et me seame mingi eesmärgi, et mis me täna tunnis õpime, mis on meie tähtsad sõnad. Ja siis läheb lahti. Ja palun järgmine slaid. Kas saab teha distantsõppel grupitööd ja paaristööd?
suurepäraselt saab teha. Ja ma tänan, siin on nüüd kahjuks katmata lapse nimega, ma väga vabandan, aga Tarja on äärmiselt andekas tegija ja suur Eesti tulevik. Ja miks ma tema slaidi näitan, et siin oli üks töö, kus lapsed pidid looma mitme tunni raames paari nädala jooksul ühe ägeda tunni tulevastele põlvkondadele või siis noorematele. Mis on vaja selleks, et muuta klass sõbralikumaks. Ja Tarja tegi muideks sellise tunni ja sellise ülesehituse ka tunni, kus ta ühes kaadris isegi räägib, et võib-olla mina olen nüüd juba gümnaasiumis, kus sina seda tundi teid, väga hea pühendumisega inimene. Paaristööd sai teha, gruppitööd sai teha ja kes soovis, võis teha seda ise. Üks koht, kus lapsed said suhelda, jagada materjali, otsustada, kes on pealik, kes mida teeb. See oli nende avastamise ja mõtlemise tund. Sai teha drive'is suurepäraselt. Igaüks võis valida ka oma isikliku keskkonna, kus tööd teha. Järgmine slaid, palun. Nii, ja veel üks gruppitöö võimalus. Siin on nüüd näitena toodud üks tavaline õpiku ülesanne, mitte midagi erilist. Aga tegime mitu päeva. Alguses pidid lapsed uurima, otsima ja looma midagi Padletisse. No antud juhul nad otsisid Eesti lauljaid ja nende elulugu ja informatsiooni. Järgmine kord võttis õpetaja kõik selle info ja lõi neile Google Formsis ühe töölehe, kus oli siis hulk laulu sõnu, katkendeid lauludest ja nemad pidid kontserti kuulates oma enda neid lauluvalikuid, otsustame, kes mida esitab. Võttis aega, oli põnev, tagasi side suurepärane. Google Forms annab selle võimaluse, et sa saad kohe nii endale kui ka lastele jagada. Ja oli hea koost, lastele meeldis, tihti teha ei saa. Järgmine slaid, palun. See on aga üks näide. Vaadake, me räägime, et keelekümblus tähendab, et päris elus me töötame väljaspool kooli. Aga tänapäeval on nõnda, et istud kodus, kui sa läheb muusiumisse. Meil on see võimalik. Tallinna Liisna muusiumiga me oleme teinud lastega super äregedaid projekte ja praegu palun osale jäta oma jälge ajalukku. Ermiga tegime muideks sama, distantsõppe alguses Erm juba kuulutas jutu korjet ja lapsed kirjutasid oma kodus olemise emotsioonidest, saatsime Ermi. Linnamuuseumi projekt oli selline, et lastel oli videotund, lastel oli loominguline ülesanne kopeerida neid riideid, taas elustada ja seejärel tuli teha õpetajale suuline esitlus Vokaroos. Tagasi side täielikult suurepärane tund, lastele meeldis, tahavad tihemini saada, iga kord ei saa. Ja järgmine slaid, palun. Muuseumist rääkides, ehk siis minu õpilased, kaheksandike lend, geniaalsed inimesed, nii innovaatilised, et vaadake, ma ei käigi nendega muuseumis niisama, et lähme kuulame mingit ekskursiooni või muuseumi tundi. Need on need lapsed, poegümnaasiumi lapsed, kes ise loovad muuseumi pedagoogilise programmi. Ja sellega me tegelesime aastast 2018. Tallinna Linna Muuseumis on olemas näitus, mida minu õpilased on võimelised eesti keeles või vene keeles läbi viima. Ta oleksid teinud kevadel ka inglise ja taani keeles, kui poleks see asi peale tulnud, mis meil siin praegu on. Meil jätkub see võimalik. Sügisel me ju läheme kõik tagasi, nii et praegu me oleme valmis, tegutseme, teeme muuseumiga virtuaalselt koostööd, loome uut muuseumiprogrammi, me uurime, otsime, loome, see on see elus mõkk, kujutate ette, nad on elusalt ühes keskkonnas sees, see on inimese õpetus, see on ajalugu, see on ühiskonna õpetus, see on kunst, see on karjääri õpetus, see on see ehtne kümblemine ja lõimimine. Palun järgmine kaader. Ja veel üks asi, mida ma tahaks teile väga näidata. Mul on nii kahju, et see mõte ei tulnud esimesel nädalal. See on minu klassi retsepti raamat. Ehk see on see koht, kus lapsed saavad kas siis PDF-i näol või videotunni näol iga kord järgi vaadata, kuidas käituda distantsõppel.
kuidas üldse hakkama saada. Ja palun järgmine kaader, siin on näited. Ehk siis minu klassijuhataja töö ja manuaal õpilastele. Ärkad, pane arvuti käima, sisene e-kooli ja mine kui õpilane ära unusta. Seejärel tee oma päevaplaan kõige tähtsam alus. Kui sa tead, mis on sul tänaseks päevaks antud, millal on videotunnid, siis sa saad planeerida oma päeva. Ja kui sa oled unustanud, siis palun, siin on sulle manuaal, kontrolli meili, kuidas minna postkasti. Sinu Google on hea abiline, oi unustasin, kus see Classroom on, palun sulle manuaal. Lisaks on seal manuaale, kuidas koostada dokumente, säilitada ja eksportida PDF-idesse. Ehk selline elus manuaal lapsele ja ka vanemale, kuidas hakkama saada. Loomulikult klassijuhataja tööd, no patustan, ütleme, et tähtsad probleemid me lahendame lapse emakeeles ja see on tähtis. Väga suurt aega kulutan selle peale, et olen lastega ja vanematega kogu aeg kontaktist. Alguses kartsin, et ma spämin neid väga palju ja nad saavad hullut informatsiooni, kuid lõppkokkuvõttes me oleme kõik informeeritud ja siis me saame paremini hakkama ja stressi on ka vähem. Järgmine kaader, palun. Hakkame lõpetama. Siin ei ole seda, mida ma tegin tänaseks hommikuks, aga aitäh sulle, Maija, sellegi poolest. Kuidas annan mina lastele tagasi side? Selleks on olemas mul blogi ja see on selline mõnus koht, kui laps on midagi teinud, siis läheb eksponeerimisele 24 tundi on väljas. Lisaks, nagu ma teile näitasin, on Vokaro keskkond. Lisaks ma saan talle e-kirja kirjutada, e-kool loomulikult kõige tähtsam koht. Ja see konsultatsioonide aeg ei ole ka ju kuskile kadunud, et koolis on mul ametlikult olemas konsultatsioonide aeg. Praegu ma saan seda teha iga kord, kui lapsel on seda vaja. Ja siis me lepime koha Zoomis või Meetis või kuskil keskkonnas. Ma saan aru, et siin rohkem kaadreid ei tule, aga ma pidin veel täna rääkima, kuidas annab laps mulle tagasi sidet. Ja selleks on olemas tal Google Formside süsteem. Minu lapsed hakkasid seda tegema esimese nädala keskpaiku, lapsevanemad tegid esimese nädala lõpus ja nüüd me siia maani oleme kogunud seda informatsiooni, kuidas laps ennast tunneb, mida ta teeb, kui palju tal aega võtab. Kogu see informatsioon, tema Vokaro tagasi side, tema Google Formside tagasi side, koguneb mul ühte faili. Iga klassi peale on Drive'is olemas Excel. Seal on täiuslik informatsioon koos nende tagasi side Vokarodega. Ma saan jagada klassijuhatajaga, ma saan jagada õppalajuhatajaga ja ma saan ülevaate lapsest, et kus mida teda aidab. Ma jõudsin läbi joosta kõik need slaidid. Aitäh sulle, Anastasia, ja mul on isegi internet veel alles. No väga tore. Eks nüüd ma proovin vaadata, mis meil chatis toimub, sest kui ma näitan teile ekraani, siis ma chati ei näe. Meil on siin mõned küsimused. Küsimused on selle kohta, kas need esitlused, ma saan aru, et saab ka endale pärast, et ma arvan, me seda arutame ja kui speakerid on nõus, siis me paneme need esitlused ka välja. Aga igal juhul tuleb kokkuvõte ja sinna me paneme absoluutselt kõik linkid, mida võimalik on sinna panna. Ekaterina, teile oli siin varem üks küsimus, ma kohe loen ette. Kui Zoomis osaleb terve klass korraga, siis kuidas toimub lastega suhtlemine? Enne lapsed kuuluvad õpetaja seletamist ja siis vastavad küsimustele või teile on teised head niipet ja veel kas räägite ainult eesti keeles? Aitäh küsimuse eest. Tegelikult me tunni toimuvad alati terve klassiga, 25 inimest. Ja kui nad tahavad vastata, siis nad nagu klassist tõstavad käe. Ma tean, et Zoomis on selline eraldi nupp olemas, aga seda me ei kasuta. Ma tahan vaadata, kui aktiivsed need on.
ma tahan näha kätt, ma igatsen kooli järele, nii et niimoodi. Ja kui ma seletan, siis ma lülitan mikrofonid välja või palun neil seda teha, nemad nüüd oskavad seda. Ning kui tahab vastata, siis juba ise lülitab sisse oma mikrofoni ja räägib, siis paneb kinni. Et midagi erilist ma ei kasuta, tavaline töö käib. Okei. Nii, kas kui kellelgi on veel mingid küsimused, et Kristiina Roosat, kui teil on midagi kommenteerida, kuidas teil täpsemalt need tunnid tehniliselt toimuvad, kui te... Ma sain aru, et Roosal on salvestus ja seal niimoodi, et otseselt videotunde ei ole. Saan ma ikkagi aru. Ja. Ja siis kogu suhtlemine käib teile läbi seda keskkonda, et see tähendab, et kui lapsel mõni küsimus on või arusaamatus, siis on kogu lepe, et ta kirjutab, ma iga kord e-kooli kirjutan, kui sul on probleeme, siis kirjuta, võta õpetajaga ühendus, kas läbi emaili või telefonitsi või isegi läbi Skype'i, et võimalusi on hästi palju. Tegelikult nad pöörduvad õpetaja poole, aga mitte nii tihti. Tagasi siit nende töödes on aru saadav, et lapsed on kursis, lapsed. Teema on kõige 10 murdude korrutamine on aru saadav kõigile tänaseks. Ma võin kinnitada seda. Okei, nii. Ja Kristiina, teil on? Mina teen kõike. On olemas lindistatud videotunnid. Need on siis helistatud spetsiaalselt loodud slaidid. Sest õppemaht on ju doseeritud, et ma ei saa vanu materjale kasutada. Ja on olemas siis koos interaktiivsetega videotunnid ja on Meetis ja Zoomis siis sellised online tunnid. Kuid neid teen ainult väikestes seltskondades, kas üks laps, kas kaks last, kas grupp kuni 10 last. Aga terved klassi ma ei ole enam kokku kutsunud. Ma tegin seda alguses esimestel nädalatel. See ei anna võimalust meil nii palju rääkida, kui palju ma tahaks, et laps suhtleks. Anastasia, aga lisaks tahaksin, teate, kolleegid, mul tekis üks mõte vara hommikul täna. Okei, kui see distantsõppe on möödunud, mida ma siis saan selle, mida ma siis teen oma esitluste koguga? Ja mõtlesin. Ei, no iga aasta meil tabab nagu gripp, kas veebruaris, jaanuaris või märtsis ja pool klassi õpilasi on puudu. Miks mitte kasutada neid, mis praegu on loodud materjale, et puuduvatele lastele abiks? See on tegelikult väga hea mõte, et meil ka käivad arutavad. Ei kuule mitte midagi. Ei kuule, kas nüüd kuulete? Ma loodan, et minu nüüd kuulda, et see ongi see praegu... Anastasia, ei kuule. Teised kuulevad. Teised ja kõik kuulevad. Kõik kuulevad. Roosa, sul midagi teil on midagi valesti mikrofoniga. Okei, eks praegu see ongi üks põhiline küsimus, et koolid on teinud nii palju just selles mõttes, et no oleme ausalt, meil on praegu kuu aega on toimunud digipööre täiesti ja et kuidas mitte kaotada nüüd kogu seda, ka seda tasemed ja kõik need asjad, mis on tehtud koolides, et mitte minna nagu sinna tagasi nii-öelda paberaestus. See on väga suur küsimus ja selle peale ma arvan, kõik praegu mõtlevad ja see idee, et jah taas kasutada need videomaterjali, mis sai tehtud, võib-olla ka mingid interaktiivsed materjali, see on väga hea mõte tegelikult, sest eks no ei tahaks neid opis sahtlisse panema on. Nii, ma ei tea, kas Roosa on minu kuulnud või mitte. Kõik on okei. Okei, nüüd on niimoodi, et siin on küsimus veel üks, et kus saab seda salvestus näha, et me paneme seda YouTube, kindlasti ma jagan seda nii Facebooki gruppides, et me jagame, siis seda saab väga lihtsalt kätte. Et kõik hitsa seminaaride salvestused on hitsa YouTube kanalides olemas. Ma ei tea, kas Inove paneb võib-olla ka oma kanali, ma ei tea, Tatjana, kas on see info. Ei tea, no eks vaatame, aga hitsa YouTube's on kindlasti olemas, eks ma arvan, see on kergesti ja leitav.
Nii, ma tahan teid kõiki tänada. Ma nüüd panen seda salvestuse kinni. Ma loodan, et see jääb alles.